Hyn o ma fi wedi penderfynu ffocysu ar Cylchred y gell a Chellraniad, sef Uned 1.6 papur 1 Bioleg. Mae'r uned yn ffocysu yn bennaf ar mitosis a meiosis, a mae eisiau chi gallu adnabod y rhannau ac yn y blaen. Felly, fi'n mynd i dechrau gyda'r Cellraniad, so cell division a mitosis, gan obeithio wedyn lle falle bwrw ymlaen gyda bach o meiosis heno hefyd. Reit, felly, ymlaen yn ni. Celloedd a chromosomau. Just yn y llun hyn, just cwbl o bethau i atgoffa chi am strwythur chromosom ac yn y blaen. Gewch chi weld fod chromosom wedi cael ei wneud o 2 gromatid, wedi cysylltu yn y canol gan centromere, a'r cemegyn sy'n gwneud lan y chromosom yw DNA, neu acid deoxyribonucleic. Digon posib bod chi wedi gwneud uned 1.5 sef DNA a dyblygiad DNA, protein synthesis ac yn y blaen, felly gobeithio bod chi'n hapus gyda'r strwythur DNA, hapus gyda'r strwythur a gallu disgrifio strwythur ac yn y blaen. Mae dyblygiad DNA, so DNA replication, yn chwarae rôl bwysig yn Cellraniad, a byddai'n sôn am hwnna mwy wrth i fi mynd trwy'r noson. Felly, jyst eto, adeiledd y chromosomau. Jyst i dynnu sylw chi at fan hyn, felly yn le mae'r chromosomau, wel yn cnewyllyn y gell. Mae eisiau chi dechrau feddwl nawr wrth i chi adolygu gysylltu'r unedau, felly ddim i jyst meddwl am uned Cellraniad ar ben ei hun, neu uned DNA ar ben ei hun. Mae eisiau bod chi'n gallu cysylltu nhw draw, felly fan hyn, yn sicr gall clymu mewn adeiledd y chromosomau gyda 1.5, sef dyblygiad DNA, a posib wedyn uned 1.2, sef celloedd a organynau'r gell. Felly, jyst i ddangos chi to, felly chromosom fan hyn, chromosom wedi cyddwyso, a os chi'n cofio, yn ystod prophase mae'r chromosomau yn cyddwyso condens, a wedyn y centromere sydd yn dala'r chromatid a'r chromatid naill ochr wrth ei gilydd wedyn. Rhif chromosomau, fi'n ei edrych arno fan hyn, felly to, mae dyn ni un chromatid ac yn ystod wedyn rhyngffas, interphase fel petai, mae'r chromatid yn gwneud copi o hun, a byddai'n ei sôn mwy am hwnna, a wedyn yr diwedd mitosis, mae dyn ni jyst chromatid yn bodoli eto. Y llun hyn, sôn am parau homolegaidd, wel felly mae yna falle bach mwy berthnasol i meiosis, oherwydd mae'n cysylltu fel chi'n gallu gweld fan hyn, ond ie, mae parau homolegaidd yn bodoli hefyd. Felly, rhif chromosomau. Geiriaeth y pwysig fan hyn, haploid, un set gyflawn o chromosomau, a wedyn 2 set gyflawn o chromosomau wedyn byddai'r rhif diploid. Os chi'n cofio, y rhif diploid bod e ddynol, so human sef ni, byddai 46, a rhif haploid wedyn yw 23. Fi jyst wedi rhoi rhyw syniad i chi o rhifau chromosomau organebau gwahanol. A sylwch, does dim cysylltiad rhwng cymhlethdod yr organeb, so complexity of the organism a rhif y chromosomau. Felly fel chi'n gallu gweld, ni 46, a wedyn iar fel petai'n 78 ac yn y blaen. Cofiwch, so haploid, bydde bodoli mwy yn gametau. Felly os chi'n cofio, fi'n ysgrifennu'r gair yna lawr i chi, gametau. A'r gametau yw'r celloedd rhyw, sef yr wy a'r sperm. Fyna falle'n fwy berthnasol wrth i ni trafod meiosis, ond gyda mitosis wedyn, y rhif diploid bod y celloedd, yr epigelloedd fel petai yn cael set gyflawn o chromosomau ar y diwedd. OK, so eto jyst i ffocysu ar rhif chromosom bod ddynol. O'n i wedi sôn am par homolegaidd, homologous pair. So fel chi'n gallu gweld, dyma karyotype bod ddynol, a mae fe'n mynd o rhif 1 i rhif 23. Y rhif 23 yw'r celloedd rhyw, y sex chromosome sydd yn pennu rhyw organeb. A fel chi'n gallu gweld, maen nhw wedi paru dau gilydd, paru yn ôl maint, yr chromosomau, sylwch bod nhw'n mynd yn llai o maint wedyn wrth i ni'n mynd o 1 i 23. A ni'n galw hyn yn par homolegaidd. Felly,
Os chi'n edrych ar y llun hyn, beth yn ni'n disgwyl wedyn ar diwedd mitosis fel petai yw bod y gell eto gyda set gyflawn o gromosomau yn y cnewyllyn felly. Okay. Peidiwch fyd meddwl gormod am rhifau 46-23. Fel ni'n weid, mae yna ond yn berthnasol i bodau ddynol. Felly, yn cwestiynau arholiad, gewch chi gweld bod organebau gwahanol yn cael ei ddefnyddio. Felly, just yn hollol random fan hyn, mae 'da fi jumping jack ant sydd rhif diploid yn 2 a'r adders tongue fern rhif diploid yn 1260. Fi byth wedi gweld cyfeiriad at organeb gyda nifer fawr o gromosomau fyla yn cwestiwn arholiad, ond beth fi'n trio weud wrthych chi yw i beidio glynu yn gormod at yr 46-23. Mae yna ond yn berthnasol i fodau ddynol. Okay? Felly meddyliwch am yr organebau'r diploid a'r haploid a deliwch gyda'r rhifau sydd tu flaen chi felly. Okay. Mitosis a chellraniad felly, cell division and mitosis. Gobeithio chi'n gallu gweld fan hyn bod rhyw animeiddiad yn digwydd sydd yn dangos y broses o chellraniad, cell division, a cylchred y gell, the cell cycle. Os ai jyst allan am hwn am eiliad, be fi mae'n dangos i chi yw yr gwefan yma. So jyst aroswch chi'n eiliad. I fi am dangos hang on, sorry bobl. Stop sharing, wedi share fan hyn. So jyst i ddangos i chi fan hyn, gwefan eitha defnyddiol o'r enw Cells Alive. Felly mae eisiau chi defnyddio'r pethau hyn i helpu chi wrth i chi adolygu. Felly, ni gyd nes i roi mewn i'r search engine oedd Cells Alive a beth sy'n dod lan yw Welcome to Cells Alive, Explore, Study, Play. So mae lot o bethau defnyddio fan hyn gallwch chi defnyddio wrth adolygu. Felly, os na ti'n ei sylw chi at rai o bethau, interactive cell models. So os ych chi am adolygu Uned 1.2 sef organ yna'r gell a rhannau'r gell, byddai'n sicr yn helpu chi. Ond beth i fi mae'n ffocysu arno yw yr interactive eukaryotic cell cycle, felly y mitosis a meiosis ma. Felly chi'n mynd mewn, mae tipyn o wybodaeth yna. Os chi'n start the animation, felly be chi'n gallu gweld, os na gwasgu play, chi'n gallu gweld y rhannau fan hyn. Felly fi'n gwybod bod nhw yn Saesneg, ond rhyngffas, profas, metafas, anafas, telofas, cytokinesis, a mae'n trwy ddod to. Felly yn dangos fan hyn, os na gwasgu play, gwni. A chi'n gallu fel poso fe, felly wrth i'r gell symud o metafas i anafas, chi'n gallu gweld byddai'n sôn am hyn fel bod y centromere yn hollti a bod y chromatidau'n cael ei dynnu'r pegynnau fesul y centromere gyntaf. A mae cyhydedd, wel, y gwerthyd wedyn spindle fibres yn cyfangu ac yn birhau mwyn tynnu nhw i'r pegynnau fel petai. Felly, jyst i ddangos i chi, ni, a ni'n mynd trwy telofas y cytokinesis wedyn. Felly, jyst i ddangos chi to, a fi'n mynd i dechrau, fi'n mynd trwy ddod hyn disgrifio rhain i chi. So mae'n eitha neis, fan hyn, llwch chi clico'r metafas. So metafas middle, byddwn ni'n felly'n helpu cofio. Yn y top chwith fyd, sylwch bod llun o falle'r gell o dan y ficrosgop. Felly, falle dwi ddim mor glir â hynny, ond yn dangos prosesau fyd. Os a'n nôl felly, so fel ni weithio chi, so mae'n sôn am yr cylchred y gell, y cell cycle. Mae fe'n sôn, so sylwch byddai'n bwrw at hwn mewn eiliad rhyngffas yn hir, a wedyn mae mitosis yn gyfnod eitha byr o'r gell, a wedyn eto, os ych chi'n mynd at meiosis, os chi'n cofio, mae meiosis gyda 2 ran, mae eto os chi'n gwasgu play, chwrdd rhoi fe'r mute o hyn, chi'n gallu gweld to y broses, a bod y parau homologaidd yn gwahanu. So fel ni'n weid, os oes rhyw rhan chi bach yn sicr o, llwch chi yn sicr gwasgu arnyn nhw, so os fi'n mynd i metafas 1, a edrych ar y par homologaidd y gilydd ac yn y rhan. Felly, Cells Alive yw'r enw'r gwefan, fi'n gobeithio felly bydd yna yn ddefnyddiol i chi. Reit, os a'n nôl i'r PowerPoint fi am rhannu gyda chi, felly
Nôl at rhan y gell fel petai, felly aroswch eiliad. Okay, co ni. Reit. Felly, mitosis Cellraniad. Cylchred y gell, so the cell cycle. Sylwch, mae 3 rhan i cylchred y gell. So, dim just mitosis, ni'n sôn nawr am cylchred llawn, full cycle. So, rhan 1 o'r gylchred yw rhyngffas. Okay. Wedyn, pan mae'r gell yn barod i ymrannu, i ni'n mynd mewn i mitosis, ac ar y diwedd wedyn, mae rhywbeth ni'n galw cytokinesis. Okay, sylwch ar yr ochr dde, mae fe'n sôn fan hyn am, ac yn dangos i chi falle faint o amser mae gell yn treulio yn y rhannau yma. Felly, rhyngffas, na le mae'r gell yn treulio mwyafrif oes yn rhyngffas. So mae dyn ni G1, S phase a G2. So mae eisiau poeni'n o'r modwl am rheina, ond bydd yn disgwyl bod chi yn gallu esbonio rhyngffas. A wedyn mae mitosis wedyn ble mae'r cell yn ymrannu fel petai. Felly rhyngffas, cyfnod ys fel petai, fyna i fi felly yn ffocysu arno'n bennaf. Dyma le mae DNA yn dyblygu. Felly mae swm y DNA yn dyblu yn ystod yr amser hyn. Posib gewch chi graff i ddehongli ac edrych felly ar swm y DNA. So fan hyn, mae'r DNA yn dyblygu yn ystod y cyfnod yma. Yn ystod y cyfnod hyn, so mae'n cyfnod eitha prysur i'r gell. Mae fe'n cael ei ddisgrifio yn Saesneg fel the resting phase fel petai, ond y gwir yw dyw'r gell ddim really yn gorffwys yn ystod y cyfnod yma. Felly, DNA dyblygu, synthesis proteinau, synthesis enzymau, felly synthesis organynau newydd, new cell organelles, y cell yn gynyddu'n maint. So mae fe'n cyfnod eitha prysur ATP synthesis, felly tipyn o egni'n cael ei darparu er mwyn cyflawni y holl bethau hyn. Felly gyda rhyngffas, byddwn ni wedi dysgu o leia 4 peth yn digwydd yno. Fi wedi gweld cwestiynau'n codi yn weid disgrifios yr hyn sy'n digwydd yn rhyngffas. Ie, 4 marc ar gael ar gyfer hwnna. Felly o'n i'n sôn i chi am edrych ar, jyst i gyfeirio nôl ar DNA y dyblygiad, DNA a swm y DNA yn dyblu. Felly, sylwch fan hyn, maen nhw wedi defnyddio rhifau y syml 2 a 4. Felly, sylwch bod mas y DNA yn cynyddu o 2 i 4 fan hyn. Byddai'n ansig gwir yn digwydd yn ystod rhyngffas wedyn yr interphase. Mae'r maint y DNA yn aros yn weddol cyson, a wedyn haneri to yn ystod cytokinesis. Cwbl o bethau arall sylwch yn ystod rhyngffas. Dyma le mae'r gell yn treulio mwyafrif o'i amser. A mae mitosis wir jyst yn cyfnod eitha byr o gylchred y gell wedyn. Felly mae yna bach yn wahanol. Fi wedi gweld hwn yn codi mewn papur arholiad a wedi gweld graff wedyn hefyd yn bodoli yn papur arholiad fel petai. Okay. So dyma'r camau mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. Felly ar ôl rhyngffas, a pan wedyn mae'r gell yn barod i ymrannu, i ni mynd mewn i mitosis wedyn. Okay. Felly, yn y mitosis, mae da ni cam 1, rhyngffas, a wedyn profas yna wedi, ymddeiriadau, profas. Sorry, na i sgwennu hynna to. Ni wedi bod yn rhyngffas. So profas yn gyntaf, wedyn metaphase, wedyn anaphase, wedyn telophase. Yn Saesneg i helpu gofio hyn, byddwn ni'n weid important people make awful tea. A mae yna falle yn helpu i gofio wedyn trefn yr mitosis. Felly, mae eisiau bod chi'n gallu adnabod rhain. Sylwch bod y lluniau hyn falle bach mwy gymleth, ac ywch chi weld wrth i fynd trwyddo, mae bobl, mwyll dyn nhw llun hyn yn hytrach na'r llun o'r gelloedd falle yn bodoli o dan y microscope. Felly, ffordd gorau mae'n gallu disgrifio fe yw profas, meddyliwch am y gell fel
bowlen bach felly o spaghetti, bod ddim trefn a gwbl. Metaphas yn Saesneg middle, so na le mae'r chromatidau yn bodoli yn ystod metaphas. Anaphas maen nhw'n cael eu tynnu'r pegynau, a wedyn telophas wedi cyrraedd y pegynau a cytokinesis yw ymraniad wedyn y cytoplasm mwyn creu yr doi gell yma. Okay, y doi epigell fel petai. Okay, so prophas, y rhan y gyntaf, bowlen o spaghetti. Mae jyst eisiau chi cofio beth sydd yn digwydd. Felly, cofio nôl, rhyngffas mae'r DNA dyblygu yn gwneud copi o'i hun. Felly, yn ystod prophas, mae'r chromosomau cyddwyso, condens, i edrych fel bar o chromatidau. A os byddech chi felly yn gorfod tynnu llun hwn, byddwn ni'n awgrymu bod chi'n tynnu llun efo la. Sori, sgiliau arlunio fi ddim yn gret. Felly, byddwn ni'n labelu gyda chromatid. A wedyn centromer yn dal y chromatidau at ei gilydd. Cofiwch nôl, felly bod chi ddim wedi sylwi gymaint ar centriolau yn ystod uned 1.2, a os chi'n cofio felly bod nhw'n bodoli yn celloedd y nifer. Felly mae'r rhain yn symud i'r pegynau, move to poles. Felly sylwch fan hyn, maen nhw jyst yn bodoli yna, a wedyn wrth ni'n mynd trwy prophas, maen nhw'n symud at y pegynau wedyn. Beth sydd yn digwydd fyd yw microtube yn ffurfio y gwerthyd yn ymestyn o begwn i begwn. So'r gwerthyd yw'r spindle, edrych falle bach fel gwe pre-cop falle. Mae'r pilen gnewyllol yn ddadod, so'n torri lawr, a'r cnewyllan yn diflannu. So mae'r rhain i gyd yn digwydd yn ystod prophas. Mae'r rheswm mae'r pilen gnewyllol yn ymddatod yw i rhoi mwy o le i'r chromosomau wedyn i symud fel petai. Fi wedi gweld cwestiwn yn gofyn i dynnu llun o prophas, felly os byddech chi'n gorfod tynnu llun, byddech chi falle yn tynnu llun y gell, chi dangos falle'r centriolau yn symud, ond yn sicr jyst y chromatid gyda'r centromer wedyn. Okay. Nesaf beth sydd yn digwydd, metaphas. Chromosomau'n cydio'r werthyd wrth y centromad, trefnu ar y cyhydedd. So maen nhw'n trefnu yn y canol, on the equator fel petai. Felly, cwbl o bethau byddwn ni yn tynnu sylw chi at fan hyn. Centriolau ar y top. Gwerthyd neu'r spindle wedyn. Chromosomau yn bodoli, a sylwch maen nhw wedi troi, so dyn nhw dim fel un rhagor, maen nhw wedi troi i gorwedd ar y cyhydedd fel petai. Maen nhw wedi cysylltu i'r gwerthyd gyda'r centromer, felly os na felly wneud llunio diagram sydd bach yn well, just fan hyn, felly os na just wneud y to, Felly, byddwch chi'n tynnu llun y gell, byddwch chi yn tynnu llun y centriolau. Y rhain yw'r centriolau, mwy nag un. Bydde wedyn yr gwerthyd spindle yn dod allan, a centromer a'r chromatidau wedyn. Flin iawn, mae'n eitha anodd i dynnu llun ar y sgrin fan hyn. Fel hyn wedyn. Os byddech chi'n labelu y centromer a'r chromatidau wedyn ar y naill ochr fel petai. So metaphas middle, maen nhw yn trefnu hunan ar hap i raddau yn canol wedyn, gyda un chromatid o bob par yn gorwedd ar y top a un yn gorwedd ar y gwylod wedyn. Anaphas. Anaphas yn cam cyflym. A beth sydd yn digwydd yw mae'r centromer yn hollti splito, mae'r gwerthyd yn cyfangu ac yn byrhau ac yn tynnu wedyn y chromatidau at y pegynau y centromer yn gyntaf. Felly beth mae'n meddwl yw hyn. Dyma centriol, dyma y gwerthyd, dyma'r centromer, a wedyn dyma'r chromatid wedyn cael ei tynnu. Felly maen nhw'n cael ei tynnu, os byddwn ni'n gwneud yr un peth lawr fan hyn, maen nhw'n cael eu tynnu at y pegwn y centromer
yn gyntaf fel petai. A siwr ma'n digwydd, wel, mae'r gwerthyd yn cyfangu contracts ac yn birhau ac yn tynnu nhw at y pegynnau wedyn. Mae'n eitha amlwg i gweld gyda diagram o dan y microscope. Chi'n gallu adnabod e'n go gloi trwy hynny. OK, y cam ola de, y telophase. Hwn yw'r cam ola. Mae'r chromatidau erbyn hyn wedi cyrraedd y pegynnau, reach the poles. OK. A'r gwrthwyneb i prophase. Os chi'n cofio'n prophase, pilen cnywyllion yn torri lawr, y cnywyllan, y cnywyllion yn bodoli rhagor, y chromosomau yn cyddwyso, wel, hollol gwrthwyneb. Maen nhw'n dad orchu ac yn ymestyn. Yn dechrau setio mas to. Mae ffibrau'r werthyd yn ymddatod, felly maen nhw ddim yn bodoli rhagor. A'r pilen cnewyllon yn ail ffurfio a'r cnewyll llan yn ail ddangos. Felly eto, ni'n dechrau creu doi gnewyllyn newydd wedyn o gwmpas yr chromatidau sydd yn cyrraedd y pegynnau. Sylwch fyd bod e dal yn un gell, dal yn un famgell fel mae. Mae angen doi gell, os chi'n cofio doi gell sydd yn clôn, yn genetig un fath i'r famgell. A beth sy'n digwydd yn ystod yna yw cytokinesis. Cytokinesis yn fwy amlwg yn bodoli mwy yn celloedd y nifer fel petai, gyda'r cytoplasm yn ymhollti'r ddoi gell mewn ei gilydd. Mae'n bach mwy gymleth yn celloedd planhigyn gyda'r cell plate ac yn y blaen mwyn creu y cellfuriau newydd. Ond gyda celloedd y nifail, yr famgell wedyn yn hollti. So cofiwch plis, gyda mitosis, falle bod chi'n cofio really syml o tygau, y famgell gyda un set lawn yn diploid, a wedyn beth sydd yn bodoli reit ar y diwedd yw doi epigell sydd yn genetig un fath i'r famgell. Fan hyn, felly, o ran chi nawr falle lefel A, yn y bit hyn, na le byddech chi yn esbonio am rhyngffas, am prophase, am metaphase, am anaphase a telophase. Felly, os chi'n cofio nôl eich gwaith tygau yn eitha syml, un famgell, doi epigell, a wedyn erbyn hyn, mae eisiau chi disgrifio beth sydd yn digwydd fan hyn. Mae'r epigelloedd yn genetig un fath, genetically identical, maen nhw'n clonau i'r famgell wedyn. Okay. Felly, na'r rhannau o gylchred y gell, o mitosis fel petai. Felly fan hyn, beth sydd yw jyst cwbl o gwestiynau sydd yn bodoli am mitosis fel petai. Felly edrychwch ar hwn, pa gam o mitosis sydd yn cael ei gynrychioli yma, a wedyn beth yw'r rhannau ni'n galw A a B. Felly na rhoi eiliad i chi jyst edrych ar hwnna. Okay. Felly, o ran pa gam o mitosis sy'n cael ei gynrychioli, fi'n gobeithio bod chi wedi sylwi mae metaphase yw'r cam. A mae'n ystod yn y canol. A wedyn rhan labelu A a B, gobeithio eich bod chi wedi labelu yr centromere yn y canol, a wedyn y gwerthyd o'r spindle fibres sydd fyna. Beth arall allan nhw wedi gofyn i chi yw'r top fan hyn, bydde'r centriole, a wedyn fan hyn wedyn bydde'r chromatid. Okay. Os e'n mlaen, un sy'n bach yn wahanol, felly mae'r ffotograffau yn dangos chromosomau mewn celloedd sy'n cael mitosis. Mae G yn rhyngffas. So mae'n weid na i chi yn y cwestiwn. Beth yw trefn gywir y cyfnodau sy'n gweddill? Felly byddwn ni'n dechrau gyda G, ble i ni falle yn mynd nesaf. Felly eto, na i rhoi rhyw munud i chi gwneud. Okay. Felly rhyngffas, J, nesaf byddai K,
sef prophase wedyn. Felly, ie, sylwch fyna. Mae fe bach mwy amlwg. Mae fe fel bod y chromosomau wedi cyddwyso bach. Nesa wedyn bydde sef metaphase. A maen nhw'n bodoli yn y canol wedyn. Nesa wedyn mae sef anaphase, a'r chromatidau yn cael eu tynnu at y pegynau a'r centromere yn hollti, a wedyn ni orffen mae i dot, sef telophase, gyda'r chromatidau wedi cyrraedd y pegynau wedyn. Reit, os a'n mlaen bach te, felly cwbl o dasgu fan hyn allwch chi wneud i edrych ar gwahaniaeth rhwng mitosis mewn cellen ifar a chell planhigyn. Felly'r siap, oes sentriolau, ydy cytokinesis yn digwydd, ydy'r gwerthyr yn bodoli neu beidio, beth yw'r rôl y gwerthyr, a wedyn ble yn celloedd yn ifar a celloedd planhigyn mae mitosis yn digwydd. Felly, cwbl o bethau fydd yn rhoi fan hyn, ollti o tu allan i fewn, y meristemau, absennol ac yn y blaen. Felly, beth y dasgu chi wneud heb fi, bod chi yn wedyn yn dosbarthu rhain mewn i y rhannau penodol fel petai. Un gair fy moyn tynnu sylw chi at yw meristemau. Felly, yn celloedd planhigyn, mae mitosis ond yn digwydd yn y meristemau, sef blaen y cyffin, y stem, a blaen yr greiddiau. So, ond y rhannau yna yn cell planhigyn sydd yn fynd trwy mitosis, a ni'n galw rheina wedyn y meristemau. Okay, so just eto, i ni edrych ar sleidiau o mitosis. Posib bod chi wedi cael y cyfle i edrych ar rhain yn ysgol o dan y microscope, edrych ar sleidiau mitosis a hefyd meiosis. Felly, na i jyst rhoi hwn i chi. Gobeithio gallwch chi tynnu mas cell sydd yn mynd trwy metaphase, cell sydd yn mynd trwy anaphase, a cell sydd falle yn prophase. So, na rhoi 30 eiliad bach i chi. Just edrychwch ar hwn am munud. Okay, o ran metaphase te, yr gell yma sydd yn bodoli yn metaphase, eto maen nhw yn y canol, anaphase, neu lle hwn, neu hwn, neu hwn, mae sawl un yn metaphase, a wedyn prophase, posib hwn, jyst yn dechrau mewn i prophase. Felly, jyst bod chi yn hyderus, un yn gallu disgrifio rhannau y camau o mitosis, a wedyn bod chi'n gallu adnabod diagramau ohono fyd. Okay. Reit, jyst i orffen falle ar yr darn yma o Chellraniad am mitosis, mae eisiau chi gwybod am arwydd o cad mitosis. Try beth yw yn Saesneg? The significance of mitosis fel petai. Felly, pam mae mitosis yn bwysig? Os ai jyst at y 2 bwynt ola yn gyntaf, mitosis tyfu, rhaid cael mitosis i organebau gallu dyfu. Na sut ni'n gynhyrchu celloedd newydd, sydd yn un fath yn genetig. Felly mae'n bwysig tu hwnt bod ni'n mynd drwy mitosis mwyn gallu tyfu. Sylwch ar pethau fel y croen a lenyn y colis, the gut lining. Maen nhw'n cael eu ailosod yn barhaol ac yn barhaus. Oherwydd maen nhw, wel, eich croen angen adnewyddu yn gyson, a lenyn y colis, chi'n meddwl am y ffrithiant ar bwyd ac yn y blaen bod eisiau adnewyddu rheina. Ond ni'n sôn fyd planhigion bod mitosis yn digwydd yn y meristemau. Atgenhedlu wedyn anrhywiol yn gynhyrchu epils o offspring sydd yn un fath yn enetig i'r rhiant. Felly, y fath o organebau sydd yn gwneud y math hyn o atgenhedlu yw bacteria. Felly, tyfu ac atgywiro neu trwsio gelloedd yw rôl mitosis. A pam mae fe mor bwysig de? Wel, mae rhif chromosom yn aros yn gyson rhwng y famgell a'r epigelloedd, so it stays the same. Mae'r epigelloedd yn dim un gath, un fath yn enetig i'r rhiant. Felly, bod nhw yn clonau wedyn.
A mae hwnna'n bwysig os chi'n meddwl bod ni am trwsio rhyw organeb benodol neu organ benodol, mae fe'n bwysig bod yr un fath o gelloedd yn tyfu nôl yno. Yn anffodus, beth sydd yn gallu digwydd yw, os yw cyd y cylchred y gell, mae'n cael ei rheoli gan y nynnau, a mae'r nynnau yma, genes yma, yn gallu switcho ymlaen a weith o'r gell bryd i dod i ben fel petai, a pryd mae gylchred y gell yn dod i ben. Ond yn anffodus, mae rhai gennau, mae rhai mwtaniadau, mutagens ar y gennau yn gallu achosi effeithio ar amseriad cylchred y gell, felly i ddim weithio'r gell fel petai stopo ymrannu, a mae hwn yn gallu arwain at tiwmor, a wedyn mae'r tiwmor falle yn gallu arwain ar cancer. Mae'r bethau hyn yn gallu falle cynyddu'r siawns o hyn, so ymbylydraeth radiation, rhai cymegion, felly cymegion sydd yn bodoli yn pethau fel sigaret, a rhai firysau wedyn. I'r rhai ohonoch sydd falle gyda fwy o diddordeb yn hyn, os ych chi moyn, fan hyn, sori, mae jyst llun wedyn o tiwmor yn cael ei greu o'r gelloedd sydd yn ymrannu yn afreolus, so uncontrolled cell division. Felly, jyst fan hyn yn gloi, celloedd healer cells, os ydych chi diddordeb mewn hwn, os chi'n mynd ar YouTube, a bych chi'n rhoi mewn healer cells, bu farw y fenyw hyn ar y chwith o cancer, a beth oedd y gwyddonwyr wedi sylwi oedd bod celloedd hi gyda'r gallu ymrannu yn gyflym ac yn gyson. Felly mae gwyddonwyr yn America wedi bod yn defnyddio ei gelloedd hi fel rhan o'i ymchwil nhw, oherwydd bod y celloedd yma yn ymrannu yn gyson. Oedd hwn heb caniatad y teulu. Felly os chi'n moyn bach o hanes am celloedd hila lax yw enw fenyw, os chi'n rhoi na mewn i YouTube, celloedd hila, gewch chi mwy o wybodaeth wedyn am rôl hi a ffordd mae hi wedi helpu gyda gwyddoniaeth a datblygiad cyffuria ac yn y blaen yn y maes meddygol. So ie, na'r clip fel petai, Henrietta Lacks a'r healer cells. Reit, fi wastad yn cyfeirio at rhain, felly mae rhain yn bodoli ar gwefan cybac, nid rhai fi yw'r rhain. Maen nhw'n cael ei alw yn knowledge organisers, a mae'r rhai ar gyfer bob uned erbyn hyn, a maen nhw ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, sylwch fan hyn, so popeth falle fi wedi sôn am cylchred y gell, felly diagram fyna o gylchred y gell. Mae fe'n sôn yn gyntaf am rhyngffas, so interphase. Mae fe'n sôn fyna, so fan ni weithoch chi'n gynt i ddysgu beth sydd yn digwydd yn ystod rhyngffas fel petai. So dyblygu gwneud organau newydd fel mitochondria, chloroplastic yn y blaen. Synthesis ATP, mae angen tipyn o egni ar gyfer y gell yn ystod y gyfnod yma, cynnydd y maint y gell, a wedyn yn fwy bwysig dyblygu'r DNA, IPMAT, important, people make awful tea. Prophase, metaphase, anaphase, telophase wedyn yw'r mitosis. A ni'n gallu gweld bod diagram fyna, so falle allwch chi labelu. Ar y gwylod, mae fe'n sôn beth sydd yn digwydd yn ystod pob un o'r gyfnodau yma. Cytokinesis wedyn yw pan mae'r cytoplasm yn ymrannu fel petai. Mae graff yno, so byddwch yn siŵr bod chi'n gallu dehongli graffiau sydd yn dangos pryd mae'r DNA yn dyblygu ac yn y blaen. Pam mae mitosis yn bwysig, felly ar gyfer tyfiant atgywiro gelloedd sydd wedi niweidio, creu celloedd newydd ac yn y blaen. A wedyn fi wedi sôn fan hyn bach am cancer a'r y mitosis afreolus fel petai. Fan hyn wedyn, so ni jyst man fi cyfeirio at hyn a wedyn na i dechrau sôn falle bach am meiosis heno. Meiosis yn digwydd yn yr organau atgenhedlu'n unig ac yn gynhyrchu gametau, so the gametes, so celloedd rhyw, sperm ac wy. Be sydd fan hyn, so os chi'n cofio, mae dwy ran i mitosis a meiosis, felly meiosis 1 ar y top a wedyn meiosis 2 ar y gwylod. Be sy'n eitha neis, os chi'n cofio beth sydd yn digwydd yn ystod mitosis, mae meiosis 2 yr un peth. Yn y cornel wedyn, mae cymharu mitosis a meiosis, felly yn cymharu Cellraniad sydd, nifer y celloedd, diploid, haploid ac yn y blaen. Y gwahaniaeth rhwng yr geninau, y genes, ydyn nhw'n clonau neu nhw'n gwahanol.
a'r parau homologaidd. Felly, dyma fi wedi dod i ben am mitosis. Na i dechrau sôn, mae bach o amser dy fi ar ôl, na i dechrau sôn bach am meiosis. Felly, jyst rhowch eiliad i fi i gael meiosis lan, jyst yn gyflym. Un eiliad. Nawn ni dechrau trafod meiosis, a wedyn yn sicr allai dod nôl i meiosis wedyn wythnos nesaf. Jyst yn gyflym de. Felly meiosis. So mitosis yn digwydd ym mhob un o celloedd y corff heblaw am y celloedd atgenhedlu, y celloedd rhyw sef y gametau fel petai. Jyst i adolygu de, os ydych am labelu y diagram, jyst yn gloi, so na i rhoi rhyw 30 eiliad i chi edrych ar hwn. Felly jyst i atgoffa, bydde'r centromere, C wedyn bydde yr par o gromatidau, a bydde'r chromosom, a wedyn dy chromosom homologaidd wedyn. Mae mwy o bwyslais y meiosis ar yr chromosomau homologaidd. Felly mae hwnna'n mynd i ymddangos lot achos mae'r cysylltiad gyda'r chromosomau homologaidd yn meddwl bod mwy o amrywiaeth yn bodoli o ganlyniad hyn. Felly, mae'n jyst yn dangos fyna. To chromosomau homologaidd. Felly nes i ddim weid digon am hyn yn yr pwerbwynt gyntaf. Felly rheswm mae chromosomau ni yn homologaidd neu yn parau yw mae un yn cael ei etifeddu o'r fam yn y gell wy a mae un yn cael ei etifeddu o'r tad wedyn yn y cell sperm. Felly na pam maen nhw'n bodoli yn parau. Felly to, jyst i ddangos i chi y parau homologaidd yn bodoli ar chromatidau ac yn y blaen. Mae llun hyn felly yn dangos pethau jyst bach yn well i chi. So eto cyfeiriad at y celloedd diploid a'r celloedd haploid. A'n sicr, yr haploid yma yw beth bydd yn bodoli yn bennaf yn ystod trafodaethau am meiosis. Sylwch fan hyn, felly rhain yw'r gametau, rhain yw yr sperm a'r wy fel petai, a sylwch hanner y nifer y chromosomau sydd yn bodoli yno. Felly pa mae rhain yn uno? 23 a 23 yn gwneud 46 wedyn. Felly mae'r gell sydd yn cael ei creu, so hwn yn dilyn ffrwythloniad yn 46. Mae'r gell yna wedyn yn mynd trwy ymraniad mwyn dechrau creu'r zygot, yr embryo o'r ffitws wedyn. Felly mae'n bwysig bod y babi yn cael un o'r chromosomau wrth ei fam a un wrth ei tad wedyn. Felly jyst i gymharu felly meiosis gyda mitosis, mae rhyngffas yr un peth yn y doi, so cyfnod eitha prysur o'r gell. A beth sydd yn digwydd yn ystod rhyngffas yw bod yr organau yn diblygu, bod yr cell yn mynd trwy cyfnod eitha prysur, ATP synthesis enzymau ac yn y blaen. Wedyn sylwch, so jyst i ddangos i chi to, so fel ni weid, yr rhyngffas yma yn digwydd. Wedyn ni'n mynd trwy i gyfnod o meiosis 1 ac i orffen wedyn meiosis 2 mwyn creu yr celloedd haploid yma. Jyst felly i atgoffa chi o rhai o'r termau fel petai, felly'r celloedd rhyw, bydde yr gametau, so rhain wedyn, set sengl o chromosomau, bydde haploid, canlyniad o uniad neu ymasiad fusion o'r sperma wy bydde zygot yn cael ei greu. So pan mae'r sperma wy yn uno yn ystod ffrwythloniad bydde zygot yn cael ei creu. A wedyn beth sydd yn digwydd yn yr organau atgenhedlu yw meiosis, ond yn y rhannau hyn mae yna'n digwydd.
Felly, wythnos nesaf, dau nôl mewn i meiosis felly yn fwy o fanylder. Felly am heno, newn ni adle fyna gobeithio bod chi felly yn gweld hyn yn ddefnyddiol wrth edrych ar fitosis. A wedyn, na i ailgydio'r meiosis wythnos nesaf, neu tro nesaf i fi'n sôn fan hyn. OK, diolch am eich gwrandawiad, noswaith dda i chi gyd. Hwyl fawr.